Dia 15 or, dia 15 augustus, nos ta cuminsa cu manera e programa ta bisa, clausura di vakantie, pa nos muchanan y nos ta haci'e di parti Indebon. Nos a bin idea pa prome cu scol habri bek, pa bo tin un actividad pa e muchanan por diverti, sinti nan liber, sinti nan dushi, paso hopi bia tin hopi mayor no por cubri gastonan cu nos hobennan. Anto nos a haci e dia habri cu ta 3 dia, fecha 5 di augustus, pa 2 or pa 6 or. Esey nos ta cuminsa na Rincon su stadion, Antonio Trinidad. Despues, e siguiente dia ta dia 17, cu nos lo ta na Rudy Boezem na Noord Saliña, tambe 2 or pa 6 or. Y despues e clausura ta na Joshi Park, cu ta dia 19, cu ta di 2 or pa 6 or tambe na Joshi Park. Y asina, nos ta desea muchanan tambe tur cos bon, pasa aki, bota cabes na bek na mente, pa scol cuminsa bek, nan ta tanka tan pa cuminsa nan estudio. Bon, den actividad, nos lo bay tin bouncer, nos lo bay tin trampolin, nos lo bay tin weganan di antes, pintamento di cara, nos tin tambe, manera ta bisa, Tio Pepe lo tin cu su ice cream dushi asina, cu su hot dog, nos lo bay tin tambe un animacion di DJ, cu lo bay deleita tur hende, cu tin nan. Nos bay tambe algo mas moderno awor aki, pasobra mi tin dos, tres amigo, cu nan cada bes ta challenge otro, cu ta e Hot Wheels, auto chikito nan, cu ta core ba. Esey tambe lo ta algo leuk, nos bay introduci nobo, pasobra mira cu anto no ta mucha ta bezig cune. Kiermen gai nan hopi grandi di edad ta bezig ta challenge otro den un grupo. Actividad ta habri, liber, no tin inscripcion, no tin nada di cobra, pasa dushi so. Asina aki mi kier haci un invitacion grandi na nos pueblo di Boneiro pa asina nan por laga nos muchanan bin dia 5 di augustus, 2 or pa 6 or, 17 di augustus, 2 or pa 6 or, 19 di augustus, 2 or pa 6 or. E sitionan lo ta na Rincon, cu ta na Stadion Antonio Trinidad. E siguiente lo ta na Rudy Boezem, na Noord Saliña, e veld nobo nobo cu a caba di traha na nomber di Rudy Boezem, y tambe na Josie Boyle Park, aya na Tera Cora Nikiboko.